Cake, not cake. Cake. For whom? For whom? For Gian. Oy. Oh. Wow. Ay, ang tato mo. Ikarga si ka. Ang tato. Let's open it. Maong ni on. Usus to bala. Let's open it. Just wait. We have to open it first. Say thank you to auntie and uncle. Again, what will you say to them? Thank you. Sweet. Uy, excited lang ko nung may ugaw. Pagbigyan natin. Oh, and then, paikarga. Hindi, oh, just put this candle. What on my pussy? 300. Anto piga? Karga mo na dyan ang piga. Oy, alam pa ikin Marian tapen. Wow, gimalik. Baka mahulog ah. Ang likat. Alam pa ikandal. 190. Ibagam sa per kilo total 280. Ay, ilagay natin. Ang galing. Not like that. Like this. Like this. Oh. Like this. Galing nga. Okay. Tomorrow is your birthday, but you have your cake today. Say thank you to Uncle again. Walang lighter. Mayroon ako doon sa bag. Happy birthday, Gian. Happy birthday, Gian. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Gian. Happy birthday, Gian. Happy birthday, Gian. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Gian. Oh. Galing. One more time, Mate. One more time. Happy birthday, Gian. Happy birthday, Gian. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Gian. Yay! Blow the candle. Laway na yung lalabas dyan. Come on, blow the candle. Ana! Galing. Close na natin, close. No, we have to cut the cake na. Ha? We will cut the cake na. No. Come on. Okay, no na, ngayon na. Tamasaya na yung kapatid mo. Oh, nala to. Uy, ay basta. naasim ata. Hindi. Nakataalam sa kintay, da mula sa uncle. Hindi, ayoko na. Alam sa ko sila, tayo da mo ira. Panarin niyo siya. Ah? Hindi nga. Hati mo na. Hati mo na. Thank you. Put this. Siya kasi atim. Parehas kindawa. Untangko disan so cake.
Okay. Thank you. Ay, tummy is full. Very good. Sa'yo yan. Sa'yo yan. Opo. Ihikim mo na. Asan ang plato? Asan ang plato? Ayun. Hindi. Ganito na lang. Hold mo ate. Tay. Yan, like that. Itong natin. Sa kanila, uncle mo. Uncle ah. Kunin mo, nyaging. Nakuha ka ng isa sa kabila. Ay, opo! Ay, ito yung sa'yo, anak. Oh, ito, totoo. Oh, diba? This is yours. Oy, go there, sit down. Mas maliit. Ayan mo na. Kuha ka ng kutsara. Nya, tsaka ano. Ayan, sige. Just with your spoon. Kutsara. Very good. Take this. Oh. Kaila ante. Kakabkabo mo lang tampon. Lante. Agla makalagar. Tamanlikan ang tatong bird. Ang tatong cake. So, karga to. Kaila ano. Diyan sa kabila. Yan. Sa'yo eh. Kuha ka na sa'yo, anak. Bukas ay. Hindi na. Magpansin na lang tayo. Ikaw naman. Yan, smile. Para matikman na nila. Mas masarap. Smile kasi ka, may Gian. buko to. Smile. Happy na nga si Gian eh. Oh, happy na si Gian eh. Oh, diba? Yung nakaraan, pizza, nag-given up ngayon. Cake Opo. na. Thank you po. Birthday mo eh. Para matikman na nila agad. Pagkakita niya. Oh, wow. Chik, kanto. Chik. Chik, kanto. Cake. Nakata